ya Kĩkamba ikonyonĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya, ikonyonĩ syonthe sya ndunia, na ĩndĩ in some parts of heaven, kwa Balaamu, kwa Elijah, na kwa different people nĩmethukĩĩsye this show nũndũ wĩtawa the biggest show in the world and some parts of heaven after Manchester United. Nĩnĩwe nĩtawa Rockefeller Mutua, wĩna video thĩta kuzona ta kĩthĩo twĩkatino vanini. Nĩtawa Captain na Mbili Mongoni Nzalua yokamba nĩtwasyokethya tũnengelelye mũyoliti wa kĩspoti. Nĩtawa Joseph Kilo, ala angĩ mamĩtaa coaches. Nĩtawa wasya biggest team. Yu Man U yalika va yu in fact. Mimi nje nashangaa. Tunaongelea show, hatuongelei. Hatuongelei the Manchester United. What is Manchester United? Manchester United no mwana Kathonge FC. I think you must ignore some people because hawaelewi. Wakati nikisema Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, we are the biggest. Yeah, kwĩsĩla Mũtongoi kiwanzani. Hiyo tumekubali. Ipo mulo na some parts of heaven. Nani anapiga? Okay, nyinyi ni nani mkatae? Hiyo tumekubali. Mwĩthukĩĩsya nĩwĩtĩkĩlĩte. Yu Man U yalikila va. Malaika wamekubali mbinguni. Who are you? My friend. Okay, who are you? At you, oh, so it's not the biggest. Manchester United is the biggest team. You know? No. No, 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 Mũtongoi kiwanzani. No, no, kiwanzani. Mũtongoi kiwanzani the biggest. But in the? Eh? In the world. And some parts of heaven. After Manchester. But kuweka Manchester United. Manchester United is the Nino mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ, tũkũne recap kidogo ya mathaũ ma WAFCON. Lilikana mathaũ ma WAFCON nĩmambĩlĩlisye mweinĩ mũvĩtu wa mũonza, na ĩndĩ nĩme kĩlele kya mathaũ asu kĩthĩwa kĩikĩka mũthenyanĩ wa ũnĩ Cameroon ĩtitiana na eti ma Malawi. Mũndũ kwa mũndũ. Na ũmũnthĩ twĩna playoffs sya mathaũ asu, vala Algeria ĩkwĩthĩwa ĩtitiana na alany'a ma mathaũ asu Morocco. Lilikana kana Morocco manavetangiwe mathaũ asu nĩ eĩtu ma nthĩ ya Cameroon kwĩsĩla mĩkwaju mĩvyũ ya penalty. Meanwhile, kĩlele kya maũndũ, recap kidogo, tũtambĩte ũlika nthĩnĩ wa Carabao, na ĩndĩ twĩminia nthĩnĩ wa transfer window. Harambee Starlets was there. Nthĩnĩ wa mathaũ asu ma WAFCON. Mathaũ ma WAFCON methĩĩtwe mailye ata, na nũ ũkũ expect amine mwanyanĩ wa mbee yose kĩkombe kya WAFCON na mwanyanĩ wa kelĩ? Bearing on mind that alany'a ma mathaũ asu Morocco, the super power sya football, nĩ avetange nza wa mathaũ asu. Twambĩlĩlye naku mũndũ wĩtawa Nzalua yo Kambani. Ithyĩ ta Kenyans. Ladies first. Yes. Harambee Starlets, ala nĩ eĩtu ma nthĩ ya Kenya, nĩmaendie nthĩ ya Morocco, maikina mathaũ ma WAFCON. Na sisi tulitolewa kitambo nthĩnĩ wa group stages. In fact, Kenya twaumie nthĩnĩ wa group stage. With no goal, with no point. Twavetangwa. Twasyokete ĩngĩ va nthĩ ya Kenya. Ũguo twathiĩ participate tu. Ile kuheshimu. Kuheshimu kalenda ya kuheshimu ya kalenda. Kalenda ya FIFA. Ya FIFA. Twavika, umetuona, ndio. Wacha tunguze ya kwanza, ya pili, sisi tujiondoe. Twasyokelea vaa mĩsyĩnĩ. But Malawi. Malawi kũlika nthĩnĩ wa final. Kitu nzuri sana. Kitu nzuri. Nimeona nisi. Nĩ goalkeeper wewe ũcio ũnavatie Morocco mbau. Nisi, ngakũra kĩndũ kĩmwe, Malawi ĩtitiana na Algeria, eh? Algeria. Maivetangwa. Malawi kũlika nthĩnĩ wa final nĩ kumaanisha there is something, kuna kitu inafanyika. Na ti ila kuona timu ĩthĩka nesa mũndũ ĩto fela. Kuna kitu lazima inakuwa inafanyika ndani yake. Na Malawi ti ene kubahatisha. La hasha. Malawi inatandika. Inalindima. Inafyeka. Mfano wa Manchester. So, Malawi, kuna kitu inafanya. Na nzama ĩla ũngamĩte mũvĩla wa maũũ nthĩ ya Malawi, kuna kitu nayo inafanya. Nzuri. Effort. Nĩsĩ, by the time ũke naku kwĩka nesa. For example, ĩla wekaa mũtiani, ĩla wekaa mũtiani wa MBC, by the time ũke kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani, wĩa wevukĩthĩte wa encyclopedia. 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 Ilikuwa lazima ununuliwe hiyo. Yetawa nĩ Kana mũtiani wetawa wa Jesima. Zaluo. Jesima. Ethukĩĩsye ũkwenda ethukĩĩsya ĩ. Ĩvuku. So, ilikuwa ũke kwĩka ata? Lazima umepitia Jesima. Jesima lazima na hiyo ingine. Encyclopedia lazima ukuwe. Ungekuwa umefanya nini? Umepitia. Umepitia. So, ngoja. So, iwĩsĩ entertainment ya mwĩthukĩĩsya, iwĩsĩ mũtangaasi kĩndũ kya mbee, wendi wake mũnene nĩ entertainment, kũsomethya, that was not the point. That was not the point. So, nũndũ wa entertainment. That was not the point. That was not the point. The point was, ngoja. The point was, lazima before ũke kwĩka nesa, lazima kuna kitu inafanya nini? Inafanyika ndani yako. Ve kĩndũ kĩneekĩkie. Ve kĩndũ kĩneekĩkie. Ĩthe kĩu nũnaandikiwe mwalimũ. Ĩla mona sukulu nĩ mbinge, angĩ a Rockefeller, meithi kũsyaĩsya kĩw'ũ kũya mbusũnĩ. We ũne vandũ pake. Mavukunĩ. Ũne na mwalimũ ũla ũnaandĩkĩwe. Wĩ personal, why? Twenda tuelewe. We were not personal. Meanwhile, your point is good. Waminengane nesa. Na wĩona nũũ ũla ũtonya ũsa kĩkombe kyu kya WAFCON katikati wa Cameroon na Malawi. Bearing on mind kana timu isu nĩthĩĩtwe isilo ĩla, they are all tough. Cameroon si ya kuchezea. Na Malawi, kuna moto pasi. So, nye to me prediction ya ũnĩ, ĩthaũ ĩla ĩkethe yĩkinwa Malawi na Cameroon, Malawi kichwa. Malawi jicho. Malawi lazima. Jicho. Hiyo ni lazima. Hata mimi ni kama kuunga mkono. Ĩtha nũnasyaĩsye ĩthaũ ya eĩtu asu, wanacheza ile ya kujiamini. Gonga pasi, nipe pasi, twende mbele. Nipe pasi, twende mbele, tufunge mbao. Algeria, Morocco? Algeria, Morocco, Morocco atashinda. Morocco. Morocco atashinda. Good. Coaches, recap kidogo. Mathaũ ma WAFCON kwa kumeili ata? Kũvika vau twalika nthĩnĩ wa finals. Kuma taveta nthĩnĩ wa mathaũ asu naĩkio pay attention. Why? Kwa sababu pia kama sisi hatuko. Okay, yu mwĩthukĩĩsye manyata. Nenge ndio mũtavya ũndũ wasongetwe. Njita Kenya tambeka twasyokie kũu kwitũ tũke ĩtĩsye, wapi tumefail. Where did the rain start hitting us? Twende kama tumejipanga. Sure. Kũkũna South Sudan, that's not an achievement. Kũkũna timu ta Uganda, it's not an achievement. Kũkũna Somalia, it's not an achievement. Bro, game ila nonie sikũnwa vaye, bwana, ni hatari sana. Kwanza goalkeeper wa, I think ni goalkeeper wa Malawi. I think ni wa Cameroon. Ũla nasevie two penalties ya Morocco. Bwana, ule goalkeeper ni hatari. Ni mwecheche. Unapiga inashikwa. Anaweka kando. Mathaũ asu nĩ mathaũ mena competition ĩũlũ nũndũ waisye yu, ona ũndũ vailye, huwezi jua nani anaweza shinda hii mchezo. Si kama hizi za AFCON za wanaume unaweza predict easily. Hii ni ngumu sana upredict. But kidogo sijui kwa nini mna write off Cameroon. I don't know. According to ithaũ yakwa, that's according to my own stand na Nzaluo stand yake. I think Cameroon nĩmo meũsinda. Mwanyani wa katatũ wanakoswa ni Algeria. Algeria wamekuwa wanajituma sana kuanzia group stages. Walitupiga, eh? Walitulima. Walitupiga. Watu ambao walitulima. Morocco pia nao walitupiga. Kwa hiyo timu isu syelĩ syatũkũnie syonthe nĩivikie kũthaũka mwanyani wa katatũ. Syonthe nĩivikie nthĩnĩ wa mwanyani wa katatũ. Kũu nĩngwona kidogo Morocco maimina namba 4. Number 4, eh? Algeria kidogo nawapea, nĩngũmanenga ila credits sya kũmina mwanyani wa katatũ. Mũsindi wa mathaũ no atonyethe Cameroon, Malawi matonya ũmina namba 2. Aha, mũsindi wa mathaũ atonyetha e Cameroon. Nde sure. Lakini twi sure kana Malawi, they are going to take it home. Malawi, Malawi all the way. Asya kana mwanyani wa katatũ ala methĩwa maimina nĩ Algeria. Mekie nesa makũna Harambee Starlets. We, timu iliyotandika Harambee Starlets. Anyway, big, big game of the weekend. Curtain raiser ya ligi ya Premier nthĩ ya England. Season ya mwaka wa 2026, 2027. Tumezungumza, twanena mũno, yani ukizia yu vituko, vita, vita huu, sisi tumesajili, sisi ni wanoma. Curtain raiser, Carabao Cup. Kikombe kĩla kĩkuĩtwe nĩ the mighty, glorious Manchester United. The biggest team in the whole world and some parts of heaven. It's okay. It's okay. It's okay, tunajua ni Manchester United. Kwa nini uongee Manchester United? Si wacha nieleze msikilizaji. No, it's okay, we understand. Manchester United. Not the what? Oh, so what are you trying to say? Manchester United wacheze kesho. Let us Tũnene ala meũthaũka. Mwĩthukĩĩsya. Tũnene ala meũthaũka. Mwĩthukĩĩsya nĩ kana mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩkombe kya Carabao Cup. Ĩla ĩthĩawa, si ti Carabao, Community Shield. Community Shield, eh? Ĩla nĩyo curtain raiser ya kũthokya ligi ya Premier. Na wĩa wasinda kĩkombe kĩu. Mkosi. Weza, hiyo ni mkosi. Haya. Nĩ kĩkombe kĩilye wĩ saani mũthemba. Kĩkombe kyu lilikana kĩambĩlĩlye matukũ 21 nĩ EPL. Na mũthenyanĩ wa ũnĩ Arsenal makethĩwa maititiana na imwana sya Manchester City. Matũvingũĩe ligi, eh? Maitũvingũĩa ligi ya Premier. Na ĩndĩ atĩĩ, ndiũnengeleelya kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, ũla ũsindĩte kĩkombe kyu maita maingĩ nũũ? Nũũ ũla, the mighty Manchester United, the glorious, I see what you want to do. Mosete kĩkombe kyu maita 20. Makatiwa kwa vaasa kabisa nĩ Arsenal. Kwa vaasa kabisa nĩ Arsenal. Ala mosete kĩkombe kyu maita 17. Maita 17. Timu ya Man City, ĩla mũthenyanĩ wa ũnĩ ĩkwĩthĩa ĩtitiana na Arsenal. Mosete kĩkombe kya Community Shield maita mũonza me moka. Ĩndĩ atĩ, I have the big boys. Kwĩkĩĩthya kana nĩmanengelelya prediction yo, na tũanalyze ĩthaũ yu, na mũmĩona ata. Arsenal nĩtwĩthĩĩte twĩmona nthĩnĩ wa friendly matches sya pre-season. They are not there at any point, maiko. Kikombe kĩu last time. No, I'm just giving prediction alafu itũkĩte kwaku. Nĩngũkũna mwanya mũnene. It's my time. Lakini kikombe kĩu last time kyasindiwe nĩ Palace. Crystal Palace. Nĩ Crystal Palace masindie kikombe kyu the last time. Ĩsu nĩ mwaka wa 2025, 2026. Season ĩsu ndĩtwĩka nĩ yambĩĩa. Haya, this time round. Oyu yambĩĩa season ya 2026, 2027. Ngũmbaũ sya FA, Man City. Versus ngũmbaũ sya ligi ya, versus kidogo ngũmbaũ sya ligi ya Premier, 2025, 2026. Mũthenyanĩ wa ũnĩ ni kubwa ni baya. Prediction yakwa nĩlyo, imwana sya Manchester City. Arsenal, last season, ĩla maikũna pre-season yo. Arsenal walianza mzaa mzaa, wanangongwa, wanangongwa. But ĩla season yokie yavika, Arsenal ĩla twamyona nthĩnĩ wa pre-season was not the same Arsenal. So, Arsenal kũmona aivalũka nthĩnĩ wa pre-season. Likana pre-season, Arsenal ndanategemea athaũki make important. Likana mũthaũki wĩtawa David Raya anokie ĩthaũ ya Como peke yake. Raya anokie ĩthaũnĩ ya Como peke yake. Okay. Watũka kũnĩkĩla, mũthaũki wĩtawa Martin Zubimendi, ndio alirudi, akina Declan Rice, Bukayo Saka, walirudi juzi. Lakini ngũkũlye. Ngoja, walirudi juzi. Juzi mmecheza, si ndio? Tulicheza na Como. Na ikatokaje? Ngoja. Na ikatokaje game? The key players, Achana na key players. It was Arsenal playing. So, Arsenal was playing against Como. Na game isu ina nyuma draw ya 1-1. Draw ya 1-1. Na malika nthĩnĩ wa matuta ya penalty. Vala Arsenal inaisi penalty ĩmwe. So, inumie 4-3. Imwana sya Como manaisi penalty ilĩ. So, David Raya, nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩu, zake mbili. Alipokea. Alisave. David Raya nĩ goalkeeper club cha Arsenal. Ni kweli. Alisave zake mbili. Mbili. So, ĩthaũ ya ũnĩ, kĩla mũndũ okĩte kũsinda. Na ĩthaũ ya ũnĩ, one thing wende kuelewa. Manchester City, ungu wa Maresca. Maresca. Ndakenda yenda kwĩkata kũsindwa. Nake Mikel Arteta, aenda kũmĩa atĩ, mimi, nenda ũmũprove this season, nenda ũmwambĩa na Community Shield. Na ndimwambĩa na EPL nĩmũtathi ata. Ndinakua EPL last season, ke mistake. Ndinakua EPL because nĩnene thaũthio. Likana imwana sya Arsenal, mena mũthaũki na Bruno Guimaraes. Ũla ũnaminyia ũthaũka kĩlavunĩ kĩ kya Arsenal. Na mena kaseke ta Tosin. Kala kanaminyia ũthaũka wing ĩtina mũthaũki Leonard Trossard. Kuma kĩlavunĩ kĩ kya Arsenal. So, kũmaanisha ata? Arsenal, mũthenyanĩ wa ũnĩ, they are coming for one thing. We are coming to win. Manchester City, they are coming for one thing. We are coming to win. So ĩthaũ ya ũnĩ ĩkenda nĩ very tough sana. But to me, at full minutes, ndatĩka 90, mwana sya Arsenal kichwa. Arsenal kichwa. Arsenal kichwa. Full time, Arsenal kichwa. Nũloka abunge Arsenal. Arsenal tuko na Kai Havertz. Ah, nũloka mabunge. Kai Havertz na Bukayo Saka. Bukayo Saka. Na Bukayo Saka. Likana Kai Havertz ndio ana kismat mũno mũno. When it come to Community Shield, Carabao na Champions League. Santa. Ikombe isu, vala mũthaũki wĩtawa Kai Havertz. Ũla nĩ nzĩa kuma nthĩ ya Germany. Utamwona sana. Haya. Coaches. Manchester City kichwa, usisite hata kidogo. Hata usishtuke ati, "Oh, naekelea rent nini." Ah, ah, wewe wekelea Manchester City kichwa. Nina itumi syakwa. I know Enzo Maresca from a while. I know him. Nĩwĩthĩtwe vaya Chelsea. Nonete ũndũ ũkwĩkania maũndũ make, nimeona akipanga kazi yake vizuri. Na kũnaĩ news sya kana ovisi ũla ũnatũmĩawa nĩ Pep Guardiola nũna anaendie auchange. Ovisi ũsu atwĩkĩthw'a boardroom ya team, vala vakekĩawa meetings. Na ai aseũvya ovisi ũngĩ wake ta Enzo Maresca. Asya, "I want to do my own things my own way. But when I want advice, I will call Pep." Nĩmwĩtie advice. Enzo Maresca nthĩnĩ wa finals, vau nĩvo ũtaasya yu. Sasa hiyo ndio kazi yake. That's why, vau nĩvo wĩsĩ ũpanga kazi. Na waisya Maresca maita ala ũkomanĩte na Arsenal, ethĩĩtwe ayasya kwa umbali. Ĩla nĩsyĩtaa ũkũniwe vanini, ndũnakũnwa mũno. Na saa ingĩ nĩ depend ya wĩthaũkaa na timu yĩva. Nĩnonie nathaũka game, I think nĩ AC Milan. Kama si AC Milan nĩ Inter, pre-season ĩno nathaũkie last. Ilikuwa timu gani ile? Nĩ Inter kana ĩndĩ nĩ timu yĩva? Nĩnalyeile ĩthaũ yĩu. Na ĩthaũ yĩu anaĩ ĩtina. Anambia ũkũnwa. Nĩ kana come back. Na amakũna. Nyie nĩna itumi syakwa sya kwasya kana Enzo Maresca nũkũsinda game ya mũthenyanĩ wa ũnĩ, kwa sababu amejipanga, ni mtu anajua kazi yake vizuri. Kwa hiyo shabiki nye, wewe ukitaka ni sawa, ilela Man City kichwa. Lakini ukijidanganya usikize huyu. He. Lika kwa Odibets, mwekelee Man City kichwa. Asante sana. Mwĩthukĩĩsya, lilikana kana nĩ ĩthaũ very tactic mũno sana, especially nĩ new coach wa timu ya Man City. Enzo Maresca. Na ĩndĩ Mikel Arteta. Na lilikana kana timu syonthe syĩna, nĩtũma nthĩnĩ wa pre-season, nĩtwalika vo, na lilikana kana bado kuna maruerue ya pre-season, mambo kama hayo, bado Maresca ndanamba realize squad yake nĩ ĩva, Arteta ethĩĩtwe na squad yake for the long time. So according to me, yes, ngoo yakwa ĩmbĩa nesa atĩ na ĩngũsia kana Man City ikasinda, but itakuwa mechi noma sana. Noma sana. Na ũkĩona tu, likana mũthaũki wa club cha Manchester City, Rodri. Nũkũkosa game-inĩ ĩsu. Likana Rodri ni one of the best midfielders ala twĩthĩawa twĩsĩ makwatĩa club cha Manchester City. Likana season ĩla Rodri wokie omĩa nthĩ e club-inĩ cha Manchester City. Man City was affected. Kweli. Was affected. So, Rodri na mũthaũki Bernardo Silva. Mũndũ wa kuma kĩlavu kĩu kya Manchester City. Likana Bernardo Silva anena ũla uzoefu. Bado nakwĩthĩa nĩ mũkũũ, ako na ile uzoefu. So, Bernardo Silva na Rodri kũkosekana nthĩnĩ wa game ya ũnĩ itakuwa ve kĩndũ kĩkethĩa nthĩnĩ wa Manchester City sana. Before mese kũka kũkwasya hii, sasa, huu athaũkĩle vaa, huu athaũkĩle vaa. Itabeba wakati sana. Kweli. Hapo hivyo Maresca, ikoka, ibidi bangi wigwe. Maresca must go. Kama kuna mtu natambua tactically amejipanga, ni Maresca. And why? Okie Chelsea, leke kuelezea. Okie Chelsea, timu hizi yaendee na ipyu. Hata makochi wote wamekuja, uko na the best players na ujui utawatumia aje. Nao Maresca nĩwokie aturn timu ĩsu to be a very good team. Ĩla yaendie mpaka yakũna PSG nthĩnĩ wa finals ya chao sya FIFA Club World Cup. Unakumbuka, eh? Timu ĩsu Chelsea, andũ kĩla mũndũ asyaa Chelsea hakuna timu. Lakini Enzo Maresca ĩla wanengiwe timu ĩsu nĩwaũvangie nesa. Tactically, kana playing styles yake, nĩ katika kamwe ila nye nĩtambũĩte mũno. Ũndũ wona nĩtambũĩte mũndũ ta Thomas Tuchel. Unajua mimi ni mtu nimetambua Tuchel sana. Maresca nĩ coach wa kelĩ ũla ndambũĩte. Kĩndũ twĩ vau, ve kĩndũ ngwenda kũtavya. Lilikana, ĩvindanĩ yu Maresca okĩte Chelsea ĩndĩ okomyũkĩlya. Nao Manchester City yũlũ. Yĩ yũlũ. Yĩ yũlũ. So, kũmũteremsha nĩ mĩtũkĩ. Ano ne wĩenda asya, "I want to do my own things, my own way." Now, ĩla ũkwĩka his own things. Lilikana kana Maresca ai Man City. Si ati hajakuwa Manchester City. Amekuwa akisaidia Pep, hiyo timu. Amekuwa hapo Man City. O ũndũ ũmwe na ĩvinda yu bado Mikel Arteta ai ovo. Kũu me elĩ mai o Man City. So they know Man City, all of them. But to me, an advantage, to me, Maresca. Maresca kuwa kĩlavunĩ kya Manchester City. Man City ina performance nzeo. Itakuwa vigumu sana. Man City haijakuwa na performance nzuri. Wako na performance nzuri. Sisi season itatu mbitu. Sisi season itatu mbitu nthĩnĩ wa klabu cha Manchester City. Kama wabebi ligi, Carabao wanabeba. Kila season lazima waende na kitu. Wewe wazi ya Man City unime huko. No, kesho watapigwa. Kwanza vibaya sana na Arsenal. Nenge tuyeteele game tuone. Meanwhile, kesho saa 11, ĩthaũ yu nĩtonywa kũkĩa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mĩtambo ya Mũtongoi FM. Tĩthĩa tĩlilye 1, 2, 3, then tĩthĩa tĩkwĩkĩĩthya mwĩthukĩĩsya wĩkale mĩtambonĩ ĩsu. Tĩkwete ĩthaũ katikati wa imwana sya City na Arsenal. Tĩthĩa tĩlilye mipangilio. Lakini tĩkwatha nesa kana inakuja. Inakuja nyumbani. One of the biggest super na yenye inathaminiwa sana ligi ya Premier. Tĩthĩa tĩlilye ũndũ maũndũ methĩwa mailye na tĩthĩa tĩkwĩkĩĩthĩsya kana tĩthĩa tĩkwetea yo ĩmwe kwa ĩmwe. Meanwhile, recap. Ũndũ maũndũ tũka expect methĩwa mailye nthĩnĩ wa ligi ya Premier. Nĩtũlilisye nthĩnĩ wa pre-season. Timu kĩvathũkany'o syĩthaũka. The mighty Manchester United nthĩnĩ wa pre-season ĩla ĩnathaũkie, ĩnathaũka na Leeds United. Twamwona mũndũ wĩtwa Joshua Zirkzee. Ayĩka nesa sana. Result ilitoka 1-1. 1-1 na 5-4. Kama tuta penalty. So, Bruno Fernandes aliata penalty. Nilikuwa naeleza. Mbona mkiingilia? Mimi sikudisturb ukiongelea Arsenal. Ndio ndio mwĩthukĩĩsya tũmwĩe. Man United manaumie 1-1. Sifa hizo ndio manengo. Mona ndio uma 1-1. Manaumie 1-1. You know? Na kwenye matuta ya penalty, Bruno Fernandes alikosa penalty. Mikosi imeanza na mikitambo. Meanwhile, before tuko kuna recap ya English Premier League. Before tuko na recap ya English Premier League. something kesa kula, but it's very, very important, eh? Before tũkũne recap ya English Premier League. Nũnenda tũmine na English Premier League, tũlilie ũndũ maũndũ makwe tũkũ expect methĩwe mailie, na twĩlilya according, your expectations sitũ syũka according to ũndũ timu sinalikie soko sya wathaũki, maũndũ manailye ata, maũndũ ma mũthemba ta ũsu. Before that, Kenya Premier League, ligi ĩthĩwe yambĩĩa matukũ 29, but ve ngusanĩsyo. Nona, according to timu ila relegated, how they are supposed to relegate, mambo kama hayo. Ligi ya Kenya Premier League nĩsu yerekele kwambĩlĩlya matukũ 29. What do we expect this time round? Gor Mahia nĩ kũshine kana FC Leopards nĩ kũka nesa, ũndũ vailĩte? Lilikana kana ve timu syũkie nthĩnĩ wa Kenya Premier League. Na twĩthĩa ti expect kwona yo marketing structure ya ligi ya Premier, especially this time round, ili ata? Nĩtũnonie kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium nthĩnĩ wa weekend thelu. The mighty Manchester United mashabiki matamũla vatetei mashabiki ma Arsenal. The game ilitoka 2-2. Eleza mwĩthukĩĩsya akwatye. Game yaumie bao 2 kwa 2. Enda kwenda ĩkĩa maũndũ. Ndamana akoni. Who won? Who won? Ni sawa, tulitoka. Finally, who won? Si, wela asiai. Game inathelile 2-2. Yes. Then, ĩla tũnaingie nthĩnĩ wa matuta ya penalty. Yes. Arsenal makũnwa nĩ mwana. Yes, and what, that is exactly what I've just said. No, wasiai makũnwa. Welelesya mwĩthukĩĩsya kama naitũ na mashabiki ma Arsenal. Okay. Manakũnangwa. Final, who won? Manchester United won. Alafu. But jana won through penalty. Yu tĩkũlya atĩ, kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium, Man United mafans maithaũka na imwana sya Arsenal fans, eh? Those also, asusu ma Arsenal nĩ masindi. Sema na warembo wa Arsenal, si wasusu. Ongelea warembo. Ni warembo, masusu. No. Nĩ asusu. Nĩ susu ma Arsenal. Nĩo masindie Manchester United. Meanwhile, nĩ tũtonya kuona mashabiki ala mana kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium kavindanĩ kala maybe Gor Mahia ĩkũthaũka na Murang'a Seal. Gor Mahia, kana Murang'a Seal ĩkũthaũka na timu ta wa Bandari. Yes, timu ta isu. Nĩ tũkũ expect kĩndũ ta kyu tũnonye Nyayo Stadium, at least tuone iwanza sitũ syĩ fully packed nesa nĩ mashabiki maitũ. Kana what are we expecting? Nĩvatonyeka ligi yambĩĩe ũkĩsĩthĩa kĩwanza kya Nyayo kĩna mashabiki ũtonya ũtala. Kana mashabiki maitũ methĩĩte maithamini ligi ya ĩũlũ makolwa nĩ ligi ya Kenya Premier League. What are we expecting from 29? Rockefeller, watoto kunile thau ila inathaũkawa nĩ mafans ma timu Arsenal na mafans ma Manchester United. Mashabiki walikuwa. Sawa. Vizuri sana. One thing, kĩndũ kĩla kĩtumaa mashabiki makolwa ingemunĩ, na mwena mũkwatene na waki, mashabiki kĩla matumaa mate ingemunĩ, nĩ bad decision sya referees. Ti sawa? Number one, our referees mele kwĩthĩa me keen sana. Ĩla kwoka ku overshade game. Mele kwĩthĩa me makini sana. Kama ni uamuzi, wĩthĩe nĩ uamuzi waw'o. Nũndũ ndwĩmbĩa, for example, Rockefeller, mũomoni nĩwatha mara atatũ. Ti sawa? Na nĩwambĩa kwanza, ũsyaĩsye game katikati mwana sya Gor Mahia na FC Leopards. Na wewe ni wa FC Leopards. Na watata ũkunĩkĩla nesa, ĩthaũ yathaũka ndatĩka 90. At the end, wa pe timu yakua. For example, Gor Mahia nĩmakua. Referee ndanavũlĩsya ĩthaũ kyaũ atithilye. Wona weekend ũla wũkĩte mũndũ ĩkĩilo kana Rockefeller. Nũkwĩkala ngekũka syake the same mistake ĩla neekiwe nĩ referee. Asyoke the same mistake nthĩnĩ wa ĩthaũ yu. Of course, indeed. Indeed. You let go. So one thing, twende kwĩka kĩndũ kya mbee. Ma referees wakuwe keen sana. Ĩla nĩkũvũvĩthya. Ma referees. Make sure nĩwa make the right decision. Referees nĩmanaĩviwe na nĩmaina mathĩna. Kwoou nĩmatonya ũthaũkĩthya game nesa. Ketha nĩmekũendeea kũĩvwa nesa. Vethaa vailye. So, if na, now, weka nesa. Kĩla kĩndũ kĩthaa na disadvantage na advantages. So, ĩla mayĩvwa nesa, matokeo tuko nayo. They will be demotivated. Thank you. Lakini yu nĩkwatya league nĩkwĩvanga nesa. Wakũlya marketing ya league ũndũ yĩilye, na kana mafans mekwĩtha mayumĩla ũndũ manaumĩlya kĩthemba kyu. Kĩndũ kya mbee ngwenda welewe kana aya manaĩ celebrities, na they also, celebrities also attract kyaũ, mashabiki moo mbene. Most ala manaĩ vaya ti mashabiki ma mũvĩla. No mashabiki ma celebrity ala manokĩte ũthaũka. Ĩsĩ kana nũngwatye vau. But nonie Eric Omondi ĩso ĩthei. Ayasya kana season iko karibu kuanza, kwa hivyo tujitokeze, tusupport vijana wetu vile tulisupport ile game ya mashabiki. Na avu nĩ namũnengie credits syake. Kama yu league ĩkatũmĩa nzĩa sya mũthemba ta ũsu kũ market league. It's very easy kuetea mashabiki kiwanzani. Ni very easy. Rahisi sana. Kwoou matũmĩe nzĩa ĩsu nĩ kana maete mashabiki kiwanzani. Wakitumia hiyo njia, itawezekana. Lakini makĩtasya, "We si mnajua kuna game, mkuje ama msikuje?" Bwana, hakuna mtu atakuja. Hakuna mtu atakuja. Wakũlya kana Gor nĩ kwĩtha ĩ survive league ĩno. Very easy. Yeah. Gor Mahia bado ninaona competition yake. Mimi sijaona. Ana mwenzake pale. Ukianza kusema Shabana, Shabana nazo maendee na usherekea basi. Makweti ye basi. Leopards ona ndineza omona pre-season, ndineza ona kĩla maendeesye. Gor nazo manaĩ Kagame Cup. After hapo wakaingia directly ona mainathi kũthyũmũa. Maina ũthyũmũa. Mambĩĩa pre-season yoo pau na timu ila manathaũkaa nasyo nthĩnĩ wa tournament ĩsu. Nũkwona mambĩĩa ũlika international. Leopards nĩ timu ĩvona thaũki amo ma kwa pre-season. No sya vaa Kenya. So bado Gor at least Tusker. Gor Tusker bado, at least. Gor bado atatamba. Nĩngwenda ũlia ile Tusker mũno coach ũsu wa ũmwe ũũ. Na anaemiwa ũsucceed kwa Kagame Cup nũndũ wa kwĩtha nũnate mũno. Aliuza sana. Aliuza sana wachezaji wenye alimsaidia kwa ligi na kushinda kikombe kĩla kĩnatumia alika nthĩnĩ wa Kagame Cup. Kwoou nĩngwĩtha ndimũlialya mũno none kana kĩkosi kyake kĩũlikana ũndũ kĩnambĩĩe ũlikana nthĩnĩ wa last season. Nitakuwa namwangalia sana. Ũsu nĩ coach mgeni bado, aye kwa Tusker. So ndineza ona competitor wa Kogalo. Sijamuona bado. APS Bomet, expect them to remain again in the league. Watabaki tena kwa ligi. But yu nesiethĩa thĩna saa ingĩ tulialia kũtiwa liginĩ. Tulialia kũsinda ligi. Tunaangalianga vile tutabaki kwa ligi. Nĩ ila timu zithaũkaa mid table. All seasons, in season in, season out. Nyinyi mnamalizanga tu pale. Mnasaidika aje? Kana nyinyi mwekita usu sio ligi tu. Si mshinde ama muende nyumbani. Shindeni ama mwende nyumbani. Ĩsu nĩ Si mpigane na Gor, mbebe kitu pia nyinyi. Twĩkwatya kana ligi itũ yĩthĩa ĩsyoka ĩ more fire, na tũ expect kana timu sitũ syĩthĩa syĩka nesa na kũimprove. Tondũ Zali wamina kwasya marefari maitũ improve standards sya kũũngamĩa ĩthaũ, makochi maitũ ma improve still standards sya ũthaũkĩthya athaũki still. Ve kĩndũ kĩthĩte kĩiweta kana coaches maitũ matũmĩa strategic fulani ya kũmina imwe katika talents. Ve mũthaũki kwanza nĩ katikati wendete ũdominate mũvĩla kwĩsĩla kũtuchenga one, two, three, lakini ve makochi mendete piga touch, tusukisonga mbele. Of course, kĩla coach ĩthĩawa na playing style yake. Na hiyo huwezi pingana nayo. Ona Mourinho nũnoonie ayasya athaũki amwe ndio menda Real. Na ni wazuri, si ati si wazuri. Kwa hiyo kĩla coach ĩthĩawa na playing style yake. Na hiyo inakubalika kwenye football. Kĩla coach ethĩawa na playing style yake. Ĩsu nĩ Kenya Premier League. Ti tũnalika vo tũlilye maũndũ methwa mailye ata. Lilikana weekend yũkĩte tithĩa tĩililangya mũnango ĩũlũ wa ngavana wa Vinya Cup. Ĩla ĩkwĩthĩa yambĩlĩlya maybe mũthyanĩ wa mwai ũũ twelekele mweinĩ twathi wa September. Nthĩnĩ wa weekend yũkĩte tithĩa tĩkũlilya nthĩnĩ tũkũelesye maũndũ mailye ata, especially kwĩyũmbanĩsya ngavana wa Vinya Cup, yambĩlĩlya kĩlio mbungenĩ kĩva, yambĩlĩlya wandinĩ syĩva, na ĩndĩ ĩkathaũkwa finals syo ĩndĩ. Ndũkaume mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, nũndũ vaa nĩvo mũsyĩ wa mwambĩlĩlyo wa maũndũ makonanĩtye na mathaũ. Link ya Premier, EPL, tĩsilike vo. Nĩmũnonie timu kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa pre-season, ũndũ sinathaũkie, nũnonie Arsenal, nũnonie City, nũnonie Spurs, nũnonie Liverpool. Nĩsinevangie, ve changes sinokie, macoaches mathi, angĩ maritainiwa, na angĩ wesaithĩa tũmanenge time bado ve referee ũna retire. Ehe. Anton Taylor. Anton Taylor. Retire. Taylor ũna retire. Nũsĩ aretire anaendie va? Anaendie ũtwĩka football director Turkey. Turkish football director. So, mũsyaĩĩsya witũ na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM na TV, tenda ũlilya atĩ, yo link ya Premier season nĩ twathi maũndũ methĩwa mailye ata? What are we expecting? Nĩvatonyeka Arsenal yatetea kĩkombe kyoo kya ligi ya Premier? If yes, itũmanya. Nĩvatonyeka the biggest team, Manchester United, ĩkosa ligi ya Premier? If yes, yes. Nĩvatonyeka Chelsea yaminwa mwanya ũla ĩnaminie last season? If yes, yes. Twambĩlĩlye na, twaisye ladies, twaisye? Twambĩlĩlye na coaches, eh? Tũkĩte ngalĩkonĩ. Coaches. Yes. Season nĩnonie timu ũndũ inevangie. You know why coaches, eh? Because huyu ni bingwa mtetezi wa ligi ya Premier. Atazungumza baada ya ya loser. Wadogo kuongea. Unajua sasa, ya watu kupoteza. And deputy starts then. Shabiki, ve game ya Chelsea wange kwambia saa 10, methaũka na Real Sociedad na methaũkĩa Stamford Bridge for the first time. Nani atakuwa pale Stamford Bridge? On a home ground ĩthaili ata. Ũsu nĩ Xabi Alonso. Na ĩnona lineup ĩla waunya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ve athaũki kidogo matanalika big names. Na nũndũ wa kwĩtha athaũki asu mena ila nĩsyĩtaa ata, sijui nĩziite aje, but nĩmatonya kwĩvetanga Chelsea. wanaweza wakauzwa almost seven players, big names. So wanaweza wakatoka pale Chelsea. Ĩndĩ nendea season na ũndũ kwĩtha ndiona season ĩno kwĩtha yĩkala. Nyie nendete mũno kwamba ona first five games sya kĩla team. Nĩ kana ngũtavye ĩ, ũndũ timu isu syathaũka game syoo itano sya mbee, vala season ĩsu mekwĩtha maimina. Vu nĩvo nĩmumĩkĩlaa team. But ĩndĩ nata kũilya, ĩno nĩ league competitive kĩndũ kya mbee, ũndũ Xabi Alonso ũnethĩwa aiwetaa. Na Xabi Alonso anaisye kana nĩ very competitive league nũndũ wa timu isu, kĩla timu yĩna athaũki aseo. Every team has good players. Na kĩla timu yĩna coach mũseo. So you can imagine. Na kĩla timu yĩna facilities nzeo. So you can imagine. It's a tough one. Premier League is not for the weak. Twambĩe na timu ta, eka twambe ũkunĩkĩla timu ta Arsenal. Arsenal ndĩnaĩka changes mbingĩ nthĩnĩ wa squad woo. Ethĩ manathaũi, twasye athaũki to atatũ maximum. Mainethwa athaũki aingĩ. Kwoou tũ expect Arsenal ma remain nthĩnĩ wa playing style ĩla manathaũkaa. Mchezo ni ule ule, wachezaji ni wale wale, kocha ni ule ule. Na last season nĩ manaponeie. Kama Man City atafikia ile level alikuwa last season, anaweza akamsumbua, lakini bado Man City yu doubt ya Man City, doubt ya Man City mahali iko ni juu wako na kocha mpya. Hiyo ndio doubt iko. So we need to see how Maresca will adapt in Man City. Na nĩvo nĩnaisye kana games tano sya mbee nĩsyo ngwenda ĩtha ndikata. Ndikũnĩkĩla. Liverpool on the other side, they have a new coach. Iraola. Alikuwa pale Bournemouth. Bwana, ule jamaa mimi simwamini. Mimi simwamini. Bado uma Bournemouth. Mimi sioni kama, mimi sioni kama pale ata survive. Sioni. Lakini tutaangalia. Nũndũ nĩnũna release ye defender etwa Konate. Ibrahim. Ibrahim. Alika Real Madrid. Aliathi Real Madrid. Nũna release ye mũthaũki. Mũthaũki ũngĩ ũna release ye kweli. I think ni yao. Na nĩ mwonie nthĩnĩ wa pre-season, akoniwa almost pre-season syonthe. Of course. Akoniwa almost syonthe. Na nĩvethĩa, of course, vethĩawa na issues. Waisye Graham Potter ĩla waumie Brighton yoka Chelsea. Ilimkalia. Timu nini na timu nene kidogo, kunakuanga na difference. But Liverpool, they are pressure. Wamiliki ma Liverpool na mafans methĩawa na pressure. So kidogo tutakuwa tunaangalia Iraola vile ata adapt pale Liverpool. Wa mwisho ni Xabi Alonso. Na kidogo ndinene ya Michael Carrick. Michael Carrick nĩwe ũkwĩthĩa mpinzani mũnene wa Arteta. Nũndũ maineka changes mbingĩ. Na onthe last season they did well. Nĩmanaperformie nesa. Kũu nĩw'o ngwona either e competitor wa chao wa Mikel Arteta nesa. Na aka manage no asinde league. Aka manage uko na Arteta home and away, anaweza akabeba ligi. Ũu nĩw'o ngwona nzeve ile. But nĩkũ depend bado. Ita depend na vile Xabi Alonso ata adapt kwa ligi, vile Enzo Maresca ata adapt kwa ligi, na vile Iraola ata adapt kwa ligi. Nĩkwĩtha i depend nũndũ timu isu syonthe, of course, twĩsĩ ũsilya ata nũndũ nĩ timu inekie changes mbingĩ pyũ. Xabi Alonso nĩnonie pre-season yake, na ti nthũku. Anaweza akajaribu, but kushinda ligi kidogo ni tough kwake. Ũkaendeea ũfeinda kũtia. Anyway, nyie ndio jambo ya mambo ingine sports. Bwana, tuweke mpira. Kama ni mpira, tuongelee mpira, bwana. Nani? Now it's your turn, bro. Is it my turn? Na nendo nene ya kindu kilwa na kunena. Yes. Imwana sya Arsenal nĩ imwana sya Manchester United. Ũmwe nũkũtw'ĩka, no ũmwe nũkwĩthĩa ayũkĩlya kĩthĩo, nũkwĩthĩa president, ũngethe running mate wake. Na akilyo Arsenal, nũkwĩthĩa flag bearer, nake running mate wake ĩtw'ĩka imwana sya Manchester United. Acha flag bearer. Iyo. Acha flag bearer. Arsenal, yu, Arsenal ĩthĩwa kyaũ nthĩnĩ wa ligi ya Premier League? Arsenal nũkwĩthĩa. No, for example, Arsenal president. Mũnini wake nĩ Manchester United. Na kana vukura kĩndũ kĩmwe. Imwana sya Manchester United. Yeah, yeah. Thĩna wao ũkolikĩla one thing. Thĩna Basi Arsenal nĩmo flag bearer. Imwana sya Manchester United syũka kwa ĩwa vandũ vamwe. Manchester United, ungu wa kocha Michael Carrick. Ana akĩtioka kwoselela team. Yes. Akĩtorani, akĩtominĩa. But amĩrani kwa chao, nzela yali. Nũndũ for example, wona atĩ principal nĩwaminuma school, deputy anashikilia. Ni kweli. Na imĩrani on a position that nĩwamĩtwaa nesa. But ndana fail. Yeah, ndana fail. But ĩla ũkũka andĩkwa officially now, ni kwamba tuna hand over to you. Inamlemea. Inafika mahali hata yeye anashangaa, "Sasa mimi nifanye nini na nifanye nini?" So imwana sya Manchester United itakuwa hivi. Ndũkese kũlwa imwana sya Hull City, ila inaminie kũka nthĩnĩ wa ligi ya EPL. Si timu ndogo. Ni kweli. Hull City bado nayo nĩkwĩthĩa inengana challenge nthĩnĩ wa EPL. Sisi imwana sya Sunderland, inaumie nthĩnĩ wa relegation zone, zioka nthĩnĩ wa kĩkĩo kya EPL. Sunderland anokie na moto sana. Sisi akina Granit Xhaka, ĩthaũka kĩlavu kya Sunderland. Walikuja wakiwa moto sana. Ni kweli. So EPL itakuwa ngumu sana. Though kuondoa timu ila tũtoma kuondoa nthĩnĩ wa EPL title, kana race, umi imwana sya Chelsea. Imwana sya Chelsea mekĩta kũkitĩa nao. Asu yu nĩ Imwana sya Chelsea nĩ kũseũvya timu. Mwĩkĩta ũthĩa mwenda ũseũvya timu. Mwĩthĩa mũkĩta ũkitĩa namba. Na ti aĩ mũkĩta top five. From six kwenda juu. Ai. Si ati mtakuwa top five. Kurudi chini, I say. Mimi naona Chelsea ndio watamaliza namba 3 ama namba 2. Eka ngũnenge nyati kĩkombe kĩkĩ kĩthĩa kĩlye. Number one, Arsenal, ligi yate ĩkamina ũthela. Number one, Arsenal. Number two, Manchester United. Number three, Aston Villa. Ngoja. Number four, Manchester City. Then number five, either Tottenham Hotspur. Likana Tottenham Hotspur amenunua. Amenisahau. Tottenham Hotspur likana nominate na kuwa. Ona Tottenham haikuwa. Manager. Manager. Of course. So, zangu tano, number one Arsenal, number two Manchester United, number three Aston Villa, number four Manchester City, number five tunafunga na Tottenham Hotspur. Isu nĩyo ati nye kĩwoni wakwa. Ati ligi ĩno ya EPL ĩtona ĩthĩa ilye. Kũkombea Chelsea, Chelsea wameuza. Na coach huku ukapanga kikosi kĩĩ kyake kĩũke kwanĩa. Wamebadilisha timu. Itakuwa vigumu sana. It will take time. It will take time. Ũndũ Mikel Arteta, likana Mikel Arteta alika kĩlavu kya Arsenal. Nthĩnĩ wa first season, I think, alimaliza namba 8. Nthĩnĩ wa kĩkombe kya EPL. Nthĩnĩ wa ligi, kana mindela atĩte, amina namba 5. Ĩla yatĩe amina namba 2. Ile ingine akafuatilia namba 2. Now, Arteta, na Arteta alipatiwa time. Na kaka, approve. Kĩndũ kĩũkaa kũlikana na thĩna na Chelsea, one thing. Wachezaji wako nao, everything wako nayo. But hawapatii ruhusa coach ũla wĩvo, ambo matwaa, ambo manenga. Mapeleke. Maresca time. Amkupatia time. Haya, tukwate vu. Arsenal, point imeshikwa kabisa, wasya Arsenal nĩmatonya osa ligi, makosa ligi ya Premier, 2026, 2027. Matiwe ni the biggest team in the whole world. It's your own prediction. Yeah. No, ũsu nĩ woni waku. Tuelekele kwambĩlĩlya vasia ya ligi ya Premier. Ĩkũlyo yakwa nĩ atĩ, Manchester United, kuma Sir Alex Ferguson amatia vethĩĩtwe na mathĩna nthĩnĩ wa club kya Man United na maporomoka until Michael Carrick amoselela. Chelsea ĩla mambĩlĩlisye ũsenzya ma coaches vethĩĩtwe na thĩna. Liverpool yoka yambĩlĩlya ũsenzya coaches vethĩwa na thĩna. Season ya 2026, 2027, Pep Guardiola nĩwĩvetangie nthĩnĩ wa timu wa Manchester City. Oyu wĩna Enzo Papa. Nĩwe ũkie kũtongoesya club kya Manchester City. Nĩvatonyeka ũkethĩwa nĩ mwambĩlĩlyo wa Manchester City kũporomoka nthĩnĩ wa ligi ya Premier, tũkambĩlĩlya kwosa Man City namba 8, namba 10. Lilikana, Manuel Pellegrini nĩwe waĩ coach wa timu ya City before Pep Guardiola oke oselela timu ũsu. Na Manuel Pellegrini aendeesye timu wa City nesa, woselelwa nĩ Pep Guardiola, aũtwaĩĩsya nesa. City kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maidominate ligi ya Premier. Na City kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe me wanyama sana katika ligi ya Premier. Nĩvatonyeka makali ma Man City nthĩnĩ wa season ya 2026, 2027 matheea nthĩ na ũkesa ĩthĩa ti ĩla Man City tĩsĩ. Yu oyu nĩ Man City ya kubahatisha. Kushinda ni bahati, kushinda ni majaliwa. Coaches. Wazi ya Liverpool. Manchester City. Manchester City. Bro, I know why you change coaches. Kana ngewa ya change ma coaches. Lazima i affect teams. Yes. Hii inakuanga ni lazima. But on the other end, ni depend ya na ownership ya team. Kama iko na uwezo wa kukupea time, itakupea. Wewe pigwa mpaka ile siku utashika adabu. Lakini Chelsea, they don't do that. Bwana, wewe ukipigwa, ondokea. Tuko na pesa. Ukipigwa, tafuta kocha mwingine. Ondokea. Na hizo ndio ile ito cost Chelsea for the longest. For the longest time. But nĩmanongete Mike ya Enzo Maresca, lakini Enzo Maresca akaanza kuwa backbite nyuma. Sasa ndio anakũneena na Man City chini ya maji. Nĩ kana Guardiola aumalike. Of which nĩwe vanaendie, but Chelsea nĩnakwatie compensation kuma kũla kwĩ Manchester City. Liverpool nĩngwona kidogo ndi affectiwa. Nũndũ ona ĩnona mtandaoni kana ĩla striking yaĩ ya Mo Salah, Fabinho na Mane, ĩla yaĩ ya 2016. Ĩvinda yu, Jessica nũlilikana era ĩsu. Nĩw'o nĩ ĩvinda ya mbee yu era ĩsu ĩthelile. So watakuwa wanaanza for the first time season without that anyone from that era. Na nũkũisya coach woo. I think katika makocha ala ngwona me confused kwa oyu nthĩnĩ wa Premier League nĩ Iraola. I see him very confused. Ajui atafanya nini. Ajui ni mchezaji mgani anafaa acheze wapi. Ako confused kabisa. Nĩnamonia nthĩnĩ wa pre-season, maisha mamwĩkalĩle kũmwĩkalĩla. Kwa issue ya change coaches, I think it's normal first of all. Nũndũ ketha coach nĩwamina contract yake, kana coach nĩ wendo hii, bwana mwezi mkakana yeye. Ona kwa ndanze mana sense coach na wona ũndũ maisha mao maneka. Maporomoka. Na waunya coach lazima utabuild tena. Unless timu isu ĩthande nakĩtwe nũndũ wa coach. Unless ĩnakĩtwe na system fulani. Isi kana nĩwona kwĩ timu siendaa ũtũmĩa system sya kwĩyakĩa timu. Sisi ndio tunanunua wachezaji, we kama coach kuja ufunze wenye wako. Kwĩ timu syĩthaa silio. But Premier League nĩtũkwĩtha tuona a lot of changes nthĩnĩ wa table isu no zalua wasi. Kwa sababu yao new coaches. Na nye ni insist on the first five games. Nikishaona game tano za kwanza, nitakwambia vile ligi itaisha. Sahii sina uwezo. Coaches wetu maambia pre-season weko sinzia wĩanĩ. Na hivi ngoja, before Zalua animino tunenge prediction yake ya Kana nĩyo nĩende atĩa? Ya Arsenal, ya nini? Manchester City. Ti, oh, iti Zalua, wĩtawa AKA flag bearer. Flag bearer aitunengelelia. Aitunengelelia ni nini? Kana Man City nĩtonya ũporomoka nthĩnĩ wa season yũkĩte ya 2026-2027. Nake coach ethĩa yaatiania na pre-season, na tũtavye nũndũ tĩthĩa timu ĩnũkĩlĩlya na pre-season, nũndũ time itũ nayo nona yatialia only 8 minutes to go. Director nĩw'a aitia finalize, finalize. Flag bearer, it's your turn. City nĩtonya ũporomoka nthĩnĩ wa ligi ya Premier due to kuchange ma coaches. Ũilinganisha mambĩlĩlye na Pellegrini, moselela nĩ Pep Guardiola, na methĩĩtwe maidominate ligi ya EPL for the longest time. Mũndũ wĩtawa Rockefeller na kĩndũ atũtwa kũnũkĩla imwana sya Manchester City. Ungwa coach Pep Guardiola walikuwa wanafanya mzuri sana. Vibaya sana. But now, Maresca akũtonyela kĩlavunĩ kya Manchester City. Nĩsĩ, o ive standard Manchester City mekĩte, walikuwa juu. Kabisa. Maresca okie kwĩthĩa Manchester City at the top. Na either aume kula mambatie kana matũnge ngiva down. Down. Na kĩndũ kĩla kĩ laisi kwa Maresca nĩ kũtũnga ĩngĩ Manchester City down. Wĩola mũmũ nĩ kũmĩmaintain. Yeah, wĩola mũmũ nĩ kũmĩmaintain kana kũmyumya vu imyambatange zaidi. So, Maresca ena challenge kĩnene sana. Na wenda akenda no coach wa mbee nthĩnĩ wa kĩkombe kya EPL, season yamina kwambĩa, kuondoka kuma kĩlabu kya Ni ngumu sana. Wenda. It's very tough. No, nĩsĩ, Man City nĩ ĩmwe katika timu ila syĩsĩ ũvumilia macoach. But huwezi vumiliwa. One of the Ndwĩsa kũnwa game itano kĩatĩanĩsyo. Maresca hawezi pigwa game tano. Ndwĩsa kũnwa game itano kĩatĩanĩsyo. Hawezi pigwa. Unaweza. Ningĩ nĩ ũkũlya ĩ. Hawezi pigwa. Ngoja, twĩ vau mũndũ. Man City ti timu yakwa, lakini hawezi. Hiyo hawezi. Lakini, my point, get my point. Xabi Alonso nĩwe kwenũka wa mbee. Ngoja, get my point, my point. Imwana sya Manchester City nakwĩa, itha Maresca nũkũmateremsha. Ameiye nthĩ. Ataondoka. Na watakuja kusaidiwa na nani? We have another coaches. Ondoka tu. Friend Chelsea, Chelsea nyinyi mnafanyanga nini? Ondoka. Tunaleta mwingine. Aya, Cheregai, shikilia hapo. Time imeisha. Jibaba la misemo na tanbihi, misemo na au. Yeah, kenya na pre-season, yes. Game ila siko Chelsea ĩthaũka na Real Sociedad saa 10, yangĩe kwambĩa in the next 6 minutes. Tottenham metha maithaũka na, ĩno nĩ game ya saa 11 na Hoffenheim. Itakuwa ni Hoffenheim. Alafu game nyingine ni Newcastle itakuwa inacheza na Bayer Leverkusen. Ũmũnthĩ bado saa 11, na ĩndĩ Arsenal itakuwa inakipiga na Manchester City kesho. Mambo iko namna hiyo. Community Shield, eh? Community Shield. Isu nĩsyo game ila si on the lineup. On the lineup, eh? Na tio ngalĩkonĩ isu twambĩa naku tũminũkĩlĩlye kĩlungu kitũ, eh? Ni kweli. Sethĩa nĩtwa finalize nũndũ nĩona time yetu tayari imetwisha kutupa kisogo tayari. Mashabiki mũikakengwe kana Chelsea nĩkwĩtha ĩendeea na. In fact, Chelsea nĩtonya ũkua ligi nũndũ mena coach mweũ kwĩtwa Xabi Alonso. Na timu imejipanga sana. Cole Palmer hakuna mahali ameenda, Reece James hakuna mahali ameenda, Enzo Fernandez bado yuko pale. Timu iko vizuri. Na kwa hivyo mafans wa Chelsea, mimi nawahakikishia mtamaliza top three. Yeah, hiyo nawahakikishia. Nĩ mũvea kwa onthe ala twĩtha tũikwatĩanĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Joseph Kĩilũ, angĩ mambĩtaa Coaches. Twĩthĩane ĩngĩ next weekend, same time, same place. Bye bye. Mwenda mũsyaĩĩsya na mwenda mũthukĩĩsya, ndiũtũngĩa mũvea kũkwatĩa nitũ kuma mwendonĩ wa saa 8 mpaka ũsyoke ĩlika mwendonĩ wa saa 10. Ndiũtũngĩa mũvea kwa kũsakũa kameme kaku, TV yaku yĩendee na kũmanyĩthya. Imwana sya Arsenal, mũthenyanĩ ũũ nĩsikĩke kinya na imwana sya Manchester City, Arsenal kichwa, na twikomania vaa mũthenyanĩ wa Monday, ndiũnengele mũyoliti wa K-Sport, ati mũvĩla ũkĩthĩa wamina na kũkinya. Nyie nĩtawa Captain Nambili Mongoni, Nzaluo ya Ũkamba. He the biggest show in the world and some parts of heaven. Ĩtu nĩyetĩkĩla na nthĩ nima nĩyetĩkĩla. Asante sana kũteweza kuwa kwĩkala naitũ nthĩnĩ wa mĩtambo kwambĩlĩlya mwendonĩ wa saa 8. Na ĩndĩ be careful, nĩvo twekĩa ngithyo nthĩnĩ wa kĩlungu kya mũtongoi kĩwanzani. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũi na ĩvinda wĩmbĩtaa Kuzu, na ĩndĩ ta kĩthĩo twĩ kati na vanini. Asante sana squad yakwa ya mũtongoi kĩwanzani na mwĩthukĩĩsya witũ ũla watw'a kũandamana naitũ nthĩnĩ wa mũtongoi kĩwanzani. Asante sana cameraman witũ Kasanga, ngalĩkonĩ ya ĩngĩ ya directing, mũndũ witũ wa Tobi, ĩndĩ ĩtetheiwa nĩ mũndũ witũ wa Kalunda. Asante sana kwa kwĩthĩwa naitũ na kwĩkĩĩthya kana nĩmwaĩlya kĩlungu kitũ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mwĩ atũandĩkĩa ĩ, tĩthĩane weekend yũkĩte wa thanthatũ ta ũũ, ta kĩthĩo twĩ kati na vanini. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩmbĩtaa Kuzu, wĩ na ĩvinda kwa oyu.